¿Esos son tus padres? Conozco a los depredadores y esos son depredadores. Acata la orden de retorno a casa. ¿Qué quieren decir? Quieren que me vaya con ellos. Diles que ya estás en casa. Ya estoy en casa, gracias. No deberías estar aquí. Es territorio salvaje. Y yo soy una robot salvaje.